Sa kamaot na mamantener ang kalinigan sa barangay asin maedukaran ang mga residente sa tamang pagtapok ng basura, siring man na maipasabot ang importansya kan mabaskog na kapalibutan, pinanginutan kan Sunwest Care Foundation Incorporated o SCFI ang orientasyon dapit sa solid waste management na pigkondusir ka nakaaging simana sa barangay Mataanag, Legazpi City. Ang residenteng si Nanay Yolanda, aminadong bihira siyang magsegregate nin basura, alagad sa tabang kan orientasyon, mas nalinawan siya sa importansya kan proper waste disposal. Ay, arog kayo no, na masabutan mi so mga daay pwede, buda so pwedeng gigibuhon. Kaya ayun man ay nag-attender ako kang na orientation. Salamat sana sa Indo na arog kayo yung nasabutan mi so mga dapat na gigibuhon mi. Salamat sana sa Sunwest. Hulit na sa norting porsyon na kan syudad ang barangay Mataanag, kadaklan sa mga residente digdi ang nakatuudan ng magtipon ng basura sa natad dangan sa sabritan. Pigpapasalamat ni punong barangay Hilario Ato na sa paagi kan inisyatibong inikan SCFI, mas naidukaran ng unyanan sa iyang mga residentes urog na sa negatibong epekto kan mga salang paagi sa pagtapok nin basura. Po dakulaon ng bagay ini sa Samuya, lalo po sa kuya na barangay kapitan. Para po ma-implement mi naman digdi sa Samuyang barangay. Para po sa tao, mag-ano naman sinda. Magbanga-banga na sinda kang plastik, bote, basura o sa tamang tapukan nila. Matutukduan ang gabos, lalo na po ini magiging actual po ini na sa mga taong natawan po kay oras mo niyan. Sigun sa foundation, apwera sa educational assistance as in livelihood assistance, nagigibo man sindanin mga lakdang o inisyatibo sa pagpangataman kan palibot na mapapakinabangan magin kan mga masunod pang henerasyon. Our core programs is environmental protection and advocacy program po. So, ang pinaka-objective po nito is ma-raise yung awareness ng residents po dito sa Barangay Mataanag. Since isa po ito sa program areas namin. So, yun po yung na-express po na needs nila na kailangan ng orientation para at least mapalalim yung understanding nila when it comes to proper waste disposal. So, alam naman po natin na it is very important po sa ating health and sa ating inang kalikasan. So, yun. Nakatuwang kan foundation sa aktibidad ang opisina kan Environmental Management Bureau Bicol na pigpapasalamat ang esforsos kan SCFI para sa mas mabaskog na kapalibutan. Kaining mga activity like this, information, education, and communication campaign sa mga barangay is lalo pang matawanan impormasyon sa mga constituents especially pag-abot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. So, sa ngunyan po, kadakol pa din po ang mga barangay na dahil nakaka-comply sa mga provisions ka nasabing batas. As of now, may mga arog kaining activities na nagsusuporta sa mga pag-implementar kan solid waste management, and katuwang digdi ang Sunwest Care Foundation Incorporated. Also, yaman po digdi ang nakakaisang Bantay Bayan ng Pilipinas Incorporated. And ang EMB Region 5 is padagos na masuporta sa solid waste management kang mga barangay as well sa mga LGU. Apwera sa barangay Mataanag, plano man kan SCFI na idaraan na sambit na inisyatibo sa iba panindang project barangay sa mga masunod na bulan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.